Kas makita yung ita ti aramid diapo, hantay ng agpating gaijay, we don't settle there because adupay di kiti kayat ti apo nga ipay-accomplish kada tayo. Adupay di kayat ti apo nga aramiden tayo. So to continue as an introduction, to continue to advance in our faith, and to continue to fulfill or accomplish our divine mission or task, we need a renewed strength, courage, patience, assurance, and confidence. Detat kasapulan tayo itagakapsat. Mablesan nak dede ko na ni Tita Teresa, nga uray agdama nga masusuot, ket ti prayer na madan kuma iti ministry. Dayta iti biag ti Kristiyano, kasta ti pamati kakapsat, napigsa. So we need a renewed strength. Masapul tayo nga rod nga mapabaro ti pigsa tayo, iturid tayo, tamabaling ada digiti pasamak nga mangbutbuten kada tayo, mangted ti panagaligagaw ti panunot, mangpakapoy ti rikna tayo. We need to have the strength, courage, patience, renewed assurance, pamatalged, confidence, kakabsat, kinatalged ti puso. As servants of God, we need spiritual refreshment and renewal. No, nakwayo deti message ko di Wednesday night, I spoke on that series nga ti paulo na the 3 vital things to renew as we move forward. So, ti focus tayo tatagakabsat ket saan nga dagiti naglabas, hanlaeng nga noan niya ti agdama, no diket no anyapay dagiti kayat ti apo nga ipaaramid kada tayo. Hantay ko mamabannog, maupay, agsardeng, when no agi-slow down. Because aduman tina-accomplish tayo, ngem adayupay titarayon tayo. Kasla kumano si ka katagtartaray, no 1,000 meter race, 1 kilometer race, deta nagtarayam, mabaring nga deta 500 meter, nariknam ti bannugmon, nauyos ti pigsamon, but the race is not yet over. You have to just move forward, keep moving on, agpatuloy ka. So, for us to move forward, we need not only a renewed mind, but we also need, today, my topic is renewed strength. Kailangan nga mapabaro nga rod itipigsa tayo kakabsat. Renewed strength. Because, how can you move forward do awamot gasolina mo no kumalugan ka? Di ba? Kasano agpatuloy ka awamot gasolina mo kakabsat. So, kasapulam ti agri-fuel, tapno addaman ng timabaling nga mapuuran ket makapagtaray ka manen aging ka nga makadanon ka kadayjay destinasyon mo. Natuok ti agbiyahe, yes. Ngem naragsak no maragpat mo jay destinasyon. So kasta tayo dapat itakakabsat. The challenge is to move forward. But how can we move forward? So ti message ita kasapulan tayo ti renewed strength. Now, do you acknowledge today and do you accept today that you need renewed strength so that you can continue to move forward? Say amen. Yes, okay. Now, a part of my introduction is whether you are going through a season of trials. Mabaling nga pagdaldalan ng ita nga season iti panubok, madama nga masuot ka. Okay? Affliction, or you are disheartened. Amoy disheartened. Kasla dete, mademoralize ka, mapukawan ka iti DJ pakinakem, kaslang dimon kayat, maupay ka. You are disheartened by fears and worries. At dadadigiti pampanunutem, anangarodan no kastoy. What if, okay? Or whether your spirit is worn down, nabannog kan, ididamo excited ka, on fire ka, because when everything, nagpintas ti mangrugi, pero habang nga bumaybayag, okay, ma-worn down ka. Or you were drifting, mabalin nga naglamlamiis ka, tinaglabas, ket mariknam ti panaplit ti apo keng ka. Or in our case as a church, we are embarking on new opportunities and great endeavors. Adot na akamplisen, ngem adupay ti dapat nga aramiden tayo. Anat kasapulan tayo kakabsat. Hanla nga kwarta ti masapul tayo. Mabalin nga physically, kasapulam ti mangan, tapno pumigsa ka. Kasapulam ti maturog, tapno makainana ka. Ngem ti kaungan, ti kasapulam, renewed strength from God. Aming nga tao makaturog,
Aming nga tao mangan, ngem kas Kristiyano, kasapulan tayo deti renew the strength. We need to regain our momentum. Amen ba? Okay? Ngahan tayong agpapatay. No gapo man dagiti problema, gapo ka dagiti paspasamak ti panagbiag, gapo ka dagiti pandemic, ket kasla datayo, maapektaran kakabsat, hang kuma. We need to regain our momentum. So we are not just talking about physical strength here, but moral strength, mental, panunot nga napigsa, emotional, nakirid tirik na, and na spiritual, nga oray kasanot kadakkel dagiti problema, napigpigsa ti pamatim nga sumaranget, kan mangsango, mangdil kadigitoy, nga kasapulan nga idil mo, kas panagpatpatuloy mo nga mangipatungpal, dagiti pagayatan iti Apo. There are times in our life nga agkapoy tayo. There are times in our life nga ti panunot tayo kakabsat, mabanugen. There are times in our life nga emotionally kakabsat, we are drained. But you know, praise the Lord, in Isaiah chapter 40 verse 31, the Bible says in Isaiah chapter 40 verse 31, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. Praise God. Available kakabsat, iti gasolina, amen. Available, iti panakapa-renew, panakapabaro, iti pigsa tayo kakabsat. Maibos, yes. Agkapoy tayo, yes. You go back to verse 30, atras ka ng konti. Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Agasam na ita kakapsat. Agtayab da nga kas agila, yukrad at payakda, agtaray da kat di da mabanog, magnada kat di dan tumatalimudaw, when no matalipupos. Talo nga ba nagtikayat kung akitaan tayo kadayti nga bersikulo? Umuna kakabsat, men's frailty. Ti kagangay nga kasasaad ti tao, kat nakapoy, at napagpatinggan na, uray tinapigsa mabannog, uray tinalaing kakabsat, kat agfail, uray adot kwartam, dumten ti point, nga hana makaumanay, wano mabalin kat maibos. Deta ti realidad kakabsat. Upat nga words, look at verse number 30. Basahan tayo di verse 30. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. Na upat nga words, umuna di word nga youth. Ipagpakita na diti kakabsat, iti maysa nga paradox. Paradox because kaslang agkontra kakabsat because kung anagat youth, ano deti youth? Youth are men in their prime. Dete ko nating agkabanwag. Dete ko nating agkapigpigsaan na kakabsat. Ngayon, kuna na ti Biblia in point out na, nga uray jay tao kapigpigsaan na men in their prime, kat aday so na jay height of their strength and fitness. Okay? And maybe, kadakay nga daduma, naglabas yu detan, awanen, awang kas di pigsayo idin. Awanen di pa nagkabanwag yu kakabsat. Nalabsan yun deta nga estado. Mabaling nga dakay nga daduma kasla kanyak at datayo ka deta nga estado agkabanwag. Kapigpigsaan tayo nga absat. Hantay rikrik na anti puypuyat, kasla hantay inindaan ti bambannog. Kan ado so nga trabaho, kasla nuang nga agar-arado, kasla kabaliyo nga agbalmalem kakabsat nga agtartaray. Nga hantay rikrik na anti bambannog. Ngem anak ko na ti Biblia, agpatingga, because even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. The word weary, tinason deti weary kakabsat, exhausted in his strength. Naibusan itipigsam, awanen kakabsat. And many of you, kasdayan ti marikrik nayo, awanen ti endurance, hangkan makapagibtor. Na Richmond, they jay peak iti panagibtor mo, dede kunatayo nga, napunwan akong kunatayo, mapugsat akon, hangko kayan. So uray gayam DJ youth kakabsat, kat dumteng tikas jay. Kat naamuak lang itatay, dya ka mo nagpay peso, ngem DJ gayam Miss America kat nagpakamatay sa.
Ti mapwak ti building kakabsat kat nagpakamatay. Alagat kita nyo agad unbelievers di gito eh. Kat kita success, fame, rich, anapay. So, anat sa pulam kakabsat no naintawan kan nainlubungan di pagsasaritaan. Sikat ka, adda kwartam, napintas ti biyag mo no na materialan iti pagsasaritaan, ngem ti mapwak kakabsat kat nagpakamatay. Why? Because mabalin nga nabanugan di pa nagbiag. Mabalin nga da pagdadaanan na kakabsat kat dinan kaya. Mabalin nga da iti agda mga problema na kakabsat kat kasla hanna makayanan di panunot na kakabsat. Kat tinapanunot nan ko na agsardeng napimpantas laangan nga agsardeng akon nga agbiag. Napimpintas laangan nga mataya kon mabalin ako na kakabsat. Kat kabanwagan na peak over success. So kita nyo kakabsat ti tao. Anapay? Faint. The word faint means to lose heart. Okay? No lose heart ko na tayo kakabsat. No dete, ti opposite na dete, lose heart kat kwa, adaan ka ti puso. Amom no dete, kayatam nga aramid ti may nga banag kakabsat, hamumadmadlaw ti oras. Kasi di pusom adadjay. Urihan ka mangmangan. Di ba? Ngem no naawanan, di puso mo kakabsat, marik namot aminen. Alisto ka nag-complainan. Kala ko mano Kristiyano, ididamo, hamurik-rik naan kakabsat, uray ka na yung nagimong, mayat lata. Okay? Uray ka na yung na commitment, go ka. Ngem no dumteng ti pa nakabannog mo kakabsat, rik na umon, commitment manan. Agreklamo kan, gimong manan. Ag-offering tayo manan. Ag-building project tayo manan. Okay? Agong-ungot man ni pastoran. Ngam idi kakabsat, idi kamay mayatan ti pusom, awan di kita nga reklamom. Ngam anat na pasamat, dimtengen ti time nga agkapoy kan. Dimtengen ti time kakabsat, nga ti spirit mo very low. Dimtengen ti time nga ti pamatim kakabsat, very poor. Kat sabalin ti rumuar tingiwat mo. Tiltiladan nga maipopos mo niyan ta Facebook kakabsat. You know? Kasi agkapoy ka nga rudan. You know? So, utterly fall. Another word is utterly fall. The word utterly fall means to fail. Okay? Awanan kakabsat. The word fail. No fail ko namkat hamon nga maituloy yan. Okay? Kasi no success kat ma-achieve mo, ti success kakabsat, naragpat mo, dayjay, attainment, tika na sa undi success. So, no fail kakabsat, di maituloy yan. No kung magpatakder kat balay kat, di maituloy yan. Dayjay tarayam, di mailipasen. Dayjay tika na sa unti utterly fall. You fail. So, ti tao kakabsat, kasta ti kasasaad tayo. Mangrugi di tayo mailipasen. Why? Because dumteng ti pa nagkapoy, dumteng ti pa nakapukaw iti pigsa. Amen? Kat mabaling akastat kasasaad mo ita. Men's frailty. But let's look at the next. Ti may kadwa kakabsat is wait upon the Lord. Wait upon the Lord. So no dumteng nga rod kingkan iti pa nagkapoy, teko na akong kakabsat nga, dati hamuin inda tirigat, takapigpigsan ti pamatim, physically, kamambanwagam itan, riknaam aminen kakabsat, pati nasakit nga, nadagsa na preaching, riknaam pa yan, kasi agkapoy kan, you need your strength to be renewed. Now, how do you renew your strength? The Bible says, you need to wait upon the Lord. Dati wait kakabsat, ti Ilocano na kumakunate kot agpanuray. Agpanuray, haan nga aguray, sabali di aguray. Of course, deti wait, pasit na di panaguray. Ngam ti pa nagpanuray kakabsat, kano ko naman agpanuray ti kinaanos, kahit na nga sawan, ti agpanuray ti kinaanos ko nam, haan nga paabak, agpanuray. So ti kahit na nga sawan, agpanuray ka iti apo, kasla kini Jacob, he wrestled with God. Kahit na nga sawan ko na apo, di ka paluspusan aging nga dinak, nga bendisyonan. DJ ti ka na sa unti, wait upon the Lord. Nawatan nyo kabsat. Kasi ni Jacob, at that moment, di ba, linibasa na Jacob sat na intarayan na. At linuko na nga rod. Kat napan naglimeng. Kat ita kakabsat, agkita dan kan manong na. So, awan turod ti puso na nga makisango. Ado dagiti pampanunutan na nga negatibo. Kasanoord no kastuyan. In fact, inaramid na kat impasungal-ngal na, digiti asawa na kakabsat so that impauna na inyud udin at bagina. Kasi talaga nga na ready kakabsat kang makisango.
But bayat dayjay that night, kakabsat, Jacob wrestled with God. Kat kuna na nga kasta, idi nakiwrestling ti Apo, palubusan nakon kuna ti Apo, ibatan nakon. Kat kuna ni Jacob, hanggang nga ibatan no dinak bendisyonan. Di jay ti ka na sa unti wait upon the Lord, dim paluspusan ti Apo. Talagang kararag ka. Talagang umasidig ka ti Apo. Kat hamo paluspusan, aging nga dim marik na ti panakapapigsam. Hamo nga ibatan. Di jay ti na sa unti agpanuray iti Apo kakabsat. Mo yung nakagasgasat kayo, hanakas ti pa nakay-explain ko, di ka naman, napimpintas ita, nalawlawag. Pati siya ka may explicar kat kas na malawagan na kakabsat. Hamo paluspusan iti Apo, hamo ibatan, that's what it means. Oo. So, di jay pamatim ti Apo kakabsat, tiket na nga sawan, dim isuna nga ibatan. The word wait, in this passage, come from the Hebrew kava. Hangatay kabang agdanag, unog palpitate. The word kava, which means to trust. Agtalag ka, to look eagerly. Kitaem iti Apo kakabsat nga tay naarisga. To expect, manginanama ka. O, di ba? Siyempre, no manginanama ka, hangka umibet ka nga ron, no manginanama ka nga, so di ka umibet. Kala jay baro nga nagpasyar, jay balasang, patience manong kunana, tiyan muna kat namnama di jay, di na inibatan. So that's what it means to expect and to hope in our Lord. Nga uray adu dagiti negative nga banag, uray adu dagiti problema, makapasakit, adut pagkasapulan, adut pagpulkukan, ngem saan ka nga payayos, tiriknam, hangkang agkapoy, hangkang ete, paapektaran, no di kat numan bilang maapektaran, jiriknam, arakupam tiyapo, kat hamo ibatan isuna. Detat nga na sa unti, wait upon the Lord. Psalms 27:14. Look at the verse. Wait on the Lord. O, arakupam tiyapo, hamo ibatan. Be of good courage, and He shall strengthen thine heart. Tiyapo papigsaan nanto tapusom. Tiyapo patibkirin nanto tapakinakam mo. Tiyapo paturidin nanto tapanunot mo. So kunana, wait, I say, on the Lord. Agyaman tayo tiyapo kabsat. Yes, adut problema. Yes, adut pagkasapulan. Yes, adut dagiti pagpulkukan. Ngem adda solusyon. Tapno na tayo saan nga maupay, saan nga maabak. Psalms 25:20-21. The Bible says, "O keep my soul and deliver me. Apo salwadam ti kararwak ket iliklik na." DJ ti kararag na. "Let me not be ashamed, for I put my trust in thee. Let integrity and uprightness preserve me, for I wait on thee." Agpanpanurayak ken kaapo. Preserbaen nakkadi. Oh. Isong panuray ka tiyapo hanakapaayan, God will not fail you. But you will experience the renewed strength from the Lord. Psalm 62:5. My soul, wait thou only upon God. Kinasaritan at kararwana. Adda ka di tayo makasarsarita ito't pagbagiyo kakabsat. Da tayo makasarsarita ito't pagbagiyo. Oh, ni David kinasarita natin sarili na kunana, my soul, kararwa. Agpanuray ka giniapo Diyos. Tatipang namnamaam kat isuna. Tinamnamam kat aggapugen kwa na. For my expectation is from Him. Bay amlat ta kakabsat no, adut pampanunot mo nga negatibo ita. Basta agpanuray ka tiyapo papigsaan na ka. Now, to wait upon the Lord means 5 things. 5 nga ba nagtikait kung makita yung kakabsat? First of all, to wait upon the Lord means to believe on Him to take care of you. Mabaling nga dapag kasapulam ita, kat ti apo lang ti abmom nga makatulong ken ka, agpanuray ka ken kwa nagat kunam apo Dios adut pagkasapulak ita. Sa anak nga umibet king katawan amok nga sabali nga makaisabot, makatulong ken makaipaay, digitoy nga kasapulak no dilaeng nga sika. Maybe your need now is financially, physically, mentally, ti panunot agkapsot, muno dadigiti pagkapuyan tayo nga bambanag, ket kunam apo si kati asit gag, arakupan ka ket tulungan nak, hanak umibot king kaaging gana, nga di mo ipaay, daytoy nga pagkasapula ka po. You know what happens? The Lord will renew your strength. The Lord will not only provide what you need. So naturod kanto kakabsat,
nga mga ramid iti pagayatan na, naturod kantong agtulnog ken kuha na, uray addada digiti kasla fears mo, kasi natalged di pusom, God will take care of you. Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God. Iyon unam tulat tati Apo, tamalagip po di kuna ni Apo Jesus, apay nga madanagan kayo, iti inuman nyo, pagkawusyo, kanan nyo, kita nyo man dagiti agtaytayab, handamot nga agmula, di damot nga agapit, di da agbannog, ngem nabaybayan da kadi, handamot nga nabaybayan, ti ama, ket salsalwadan na ida, saan kadi nga napatpatag ka. So no maawatam deta kakabsat, kadadaking kadayta nga panunot, awantot buteng tapusom, awantot panaggedged tariknam, nga mga ramid, iti kayat iti Apo, because you believe that He will take care of you. Next, number 2, to wait upon the Lord means to trust on His interventions. At digiti pasamak ti panagbiag, ngano da dumagagabsat, hanlaan nga tay di tay maawatan, ngam isudat mang pakapoy kada tayo. Okay lang jay di maawatan, basta natibker ka. Ngam ti ayan nga ganasen kakabsat, tay di mo maawatanen, ket pati si kakabsat, ket madefeat jerik namon. Ngem dapat kunam Apo tulungan nat, ket ti wait upon the Lord kakabsat, tiket nga asawan, manginanama ka iti Apo, nga daytoy ket intervention na ti panagbiag mo. Ti anasaw deti intervention, ti Apo't makibabad ken makibiyang. Ti Apo adda ti likodan dagita nga pasamak. Hanlang nga likodan kakabsat, ti Apo adda nga makakita. He is in control of these things. And while He may allow things to happen in our lives, nga mabalingan ni Satanas ti makin-aramid digiti nga banag, He might allow Satan to oppress us like what Satan did to Job. Pinagsagit na. The Lord might allow these things to happen. This is a part of His intervention. Whatever we might lose, whatever nga mapukaw kada tayo, we can always gain it and even more in the long run. Because ni Apo Diyos kakabsat, kat sana tayo baybayan. Is in control. Kuna na din Romans chapter 8 verse 28, and we know that all things work together for good. So, dayta kakabsat ti kunam Apo, umayak ken ka, ket daytoy iti salimut mutak Apo ken ka nga bersikulo, we know that all things work together. Amok Apo nga the purpose mo. Amok nga all things work together daytoy, ket agpanurayak ken ka kadaytoy nga bersikulo Apo. Klamarek daytoy nga bersikulo ken ka, jak umibibat iti daytoy Apo. Ket amok ngano addaman digiti banag kadjakon maaramidan beyond my control. Si kanton ti makamu ka digiti nga banag, basta Apo kanyak surutag ti pagayatan. Aaramidek lata ti usto, iyon una ka lata Apo Diyos. That also means to hope in His promises. Okay? Number 3, to hope on His promises. Klamarem, manginanama ka, ket agtakder ka, kadagiti karkari iti Apo. Number 4, to bank on His sufficient grace. Kunam, Apo Diyos, nabaknang ti parabor mo. Amen? Nabaknang ti parabor mo, Apo. Makaumanay, agkurangak, ngem makaumanay ti parabor mo. Ti parabor ti Apo. Adamo la bank account yo kakabsat. O, ti pagbangko am kanu ket di sufficient grace. So no ijay ka ngagbangko, di ka dadama i-withdraw. Hantay man ngagbangko because jay nagan tayo kakabsat, kaslang kumakanyayo, sino ka dakiti at the bank account na? Dami bank account yo, definitely. The question, di na kakabsat, damo la kargana. They lang, pastor. Ha? Oh, baka maintaining balance lat nagyan ng kakabsat. Okay? Eh, no maintaining balance na detan, no i-withdraw mo, maklosanan. Oh, ngam datayo kakabsat, DJ bangko tayo, nanipod inawat tayo ni Apo Jesus, nakargaan ng ti parabor, ti ubram lang kakabsat, kat agwithdraw nga agwithdraw. Ti problema tayo mo't ngamin, agkapsot tayo lang arudan, di tayo mo't agwithdraw. Awan lang urod kortamon, adugayam kortam di bangko, di ka mapanag-withdraw. Nagitam. Kala DJ, bakit kakabsat nga soldado di anak na? Kahit agrigrigat dito Pilipinas, member ti Baptist, kanay na mapambisitahan di pastor, kumusta kayo nana? Kastilat ta pastor, agrigrigat, so laisot masida, kamuti sa luyot. Ay kasta nana,
Kat aglabasin ti bulbulan. Bisita di pastor. Kumusta nana? Iso pastor. Oh, kastoy latta. Di niya latta nga sungbat. Kastoy latta. Kaya na son, di kastoy latta on improvement. Sula iso. Kat, ape nana, di na kay patpatuludan dete anak mo. Nga soldado. Awang pastor. Awang communication me. Kaawan na po si patpatulod na. Kada pastor, papapel ko nana. Papapel. Kinakman nana ko nana. Eget gayam di kiti papapel kakabsat. Idikitan di pastor. Check mo't gayam kakabsat. Cheke. Oh, di mo't amo di bakit nga di cheke. Mabalin na nga. Mapan iyan cash. Oh, ti amo na kakabsat. Souvenir. Souvenir ka no di gijay. Kakabsat. Oh, listen, no Kristiyano ka, ti parabor ti apo hanga souvenir. Hanga souvenir. No di kat deta kakabsat, talaga nga paragan ka. Tulong nga gapu ti apo deta parabor. Tulong. Ti parabor kakabsat kat tulong nga gapu ka na po Diyos. Iso nga, mamin ano laang deta, kararag ka. Uredob ubram kat ko na mapo, yebkas ko muna, I will cast my cares upon you. May kaduag, kidawak ti parabor mo. Kat ti apo kakabsat, han na mauma nga mangdingeg ti panagkid daw ti parabor. Mabaling nga dati nga naganak no dawat to ubing mauma tayo, di ba? Dumawat ka Lord, di dumawat. Nanay kanak man 5. 5 lang 5. 5 pagkitkitam kanya. Oh. So hanak ko na ti apo, dawat ka nga dawat. Parabor ti pagkitkitam kanya. Katalagamot kakabsat ka ti apo kat na parabor. Kung na lang doon, if any of you lack wisdom, let him ask of God. So nagkapoy kan kakabsat, dumawat ka iti apo. Oh, my grace is sufficient for thee, 2 Corinthians 12:9. For my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Nagmayat kakabsat no nakapoy ka, makitam nga nakapoy ka. Nagmayat no mariknam dagiti kakastoy nga sitwasyon ti panagbiag. Kasi isuda iti mang pahambol king ka nga makakita ti pagkasapulam ti apo. Number 5, to wait upon the Lord means to be encouraged by His presence. Okay? No nagpanuray ka iti apo, tiket na nga sawan, ma-encourage ka ti presensya na. Nga kadwam ti apo, kat awan dapat kabuteng mo kakabsat. Urian at aramiden ti tao, awan ti kabuteng mo, kasi kadwam iti apo. Gasam deta kakabsat nga turod nga itid naging ka. Talaga ang kaskalaagi lang at tumayab. Awan makaigaw-gawid king ka. Awan makaipababagan ka. Awan iti mabalin nga mangi-down king ka kasi kadwam tiyapo tumayab kalata nga tumayab kasla unlaw kunar di Pastor Jun Di Calman. Hana tumayab ta unlaw no awan angin. Ngam no adda angin kakabsat natayab no awan angin agswat. So ti Kristiyano agswat no ang problema na. Oh, ngam to adot problema am kakabsat, ket maawatam ti wait upon the Lord, imbes nga DJ problema agbalin nga disadvantage, ti amo magbalin nga liability, agbalin nga asset king ka. Agbalin nga blessing, agbalin nga advantage to king ka. No, ammom ti agpanuray iti apo. DJ ti tulbek kakabsat. Iso nga ti challenge ti dayti nga malem, as we move forward, masapol nga ma-renew ti strength tayo. How do we renew our strength? Masapol nga panuray tayo ti apo. Kumamang tayo ti apo, di tayo ibatan ti apo. Kat masapol nga inaldaw nga aramidon tayo, dedi kakabsat. Dedi kararag mo di last year nga panang pabaro ti apo king ka, hanga lifetime di jay, every day deta. Present na tang aramidon. Apay, dedi ka dikinan mo di last year, umanay nga mang papigsaging gata? No. Nangang kadikalman, mangang kamanitan. Apay, adangor, dagreklamo kat kunana. Nangang kadikalman, mangang kamanitan kunana. Padasa na tagreklamo kakabsat ta patiltilamon. Anat pagreklamon na nga agririgat, anya kamutin, nangang kadikalman, mangang kamanitan kunana kat, anang arod? Kat dedikin na mo, dikalman kat na ibusan na kakabsat na puura na yun. So, dedi parabor dikalman, para dikalman, sa bali man na parabor itaan. Sa balin tuman tong bigatan. So as we move forward, kasta kakabsat. Maibus kat maibus tipig sa tayo,
Masapol nga innal daw tayo met nga agtaraon, agpapigsa nga kang kanayon. So, kakabsat, agpapigsa tayo kat adupay ti aramiden tayo. Yan dati maudi, agpapigsa kayo, tinay espirituan, agpapigsa kay ti pamati, adupay a project ti akamplisan tayo, adupay nga church planting, adupay ti trabahon tayo nga para ti Apo, iso nga agpapigsa kayo. Amen kakabsat? Oh, to God be the glory for that. Kararag tayo nga rod. Apo Diyos, agyaman kami, kwamti gloria kandayaw, thank you kadeti nga message nga nang challenge kada kami itata. In Jesus' name, amen.